Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Tabuka ma Bibelta. Hata ni Debata, barita na uli na marsaor di tongatonganta di minggunta sadari on, Minggu Misericordias Domini, tanggal 4 Mei 2025. Hombar tu na tarsurat di acaranta on, sian Evangelium Johannes bindu 21, mamungka ma i sian ayat 15 sahat tu 19. Di Bibelnami halaman 157, Padan na Imbaru. Huulangi hami mandok, tabuka ma Bibelta. Hata ni Debata, barita na uli na marsaor di tongatonganta di minggunta sadari on, sian Evangelium Johannes bindu 21, mamungka sian ayat 15 sahat tu 19. Hujaha hami ma di tongatonganta, paihutihut hamu ma di rohamu. Asa dung mangan nasida, didok Jesus ma tu si Simon Petrus: Ale Simon, anak ni si Jonas, humolong do roham di ahu sian angka on? Jadi didok ma tu Ibana: Olo Tuhan, diboto Ho do holong ni rohangku di Ho. Jadi didok Jesus ma tu ibana: Parmahani ma anak ni birubirungku. Dung i ninna muse ma paduahalihon: Simon, anak ni si Jonas, holong do roham di ahu? Jadi didok ma tu Ibana: Olo Tuhan, diboto Ho do holong ni rohangku di Ho. Dung i didok ma tu ibana: Parmahani ma angka birubirungku. Dung i didok ma patoluhalihon tu ibana: Simon, anak ni si Jonas, holong do roham di ahu? Jadi marsak ma roha ni si Petrus, ala patoluhalihon didok tu ibana: Holong do roham di ahu? Jadi didok ma tu Ibana: Saluhutna, ale Tuhan, diboto Ho do. Ditanda Ho do holong ni rohangku di Ho. Dung i didok Jesus ma tu ibana: Parmahani ma angka birubirungku. Tutu situtu do na hudok on tu ho, andorang so poso dope ho, ho do manghohosi dirim laho manopot lomo ni roham. Alai dung matua ho, surdukkononmu ma tanganmu, jadi hohosan ni na lebam ma ho, jala togihononna ma ho tu na so hinalomohon ni roham. Alai marhite sian hata na ondeng, dipalumba do ibana manang na songon dia parmatena laho pasangaphon Debata. Jadi dung didok songon i, ninna ma mandok ibana: Ihuthon ma ahu. I do hata ni Debata, barita na uli na marsaor di tongatonganta di minggunta sadari on. Di hamuna amanami, inanami nang naposo bulung na hinaholongan ni Tuhanta, hombar tu topik minggu, satia mangkaholongi dohot mangihuthon Jesus. Ini menjadi satu hal yang harus kita bangun terus dalam hidup. Mengikut Tuhan tanpa kesetiaan itu sama dengan ecek-ecek. Mengikut Tuhan tanpa pengorbanan itu hanya sebuah narsis. Nga godang nuaeng jolma on na maribada i narsis. Boha ma asa songon na beken dibereng jolma ibana, boha ma asa songon na tampil beda ibana dibereng jolma. Ndang hata-hatangku. Ini bisa kita perhatikan. Hata ni Debata do na ringkot di ibana manang na selfie. Hata ni Debata do na ringkot di ibana manang penampilanna. Unang madabu jolma i, unang madabu hita amang inang. Apa yang sebenarnya dibutuhkan Tuhan ketika kita boleh disebut sebagai pengikut Tuhan. Sungkun ma jo hamu dison, on parlubuk Pakam on hebat do on. Merah, merah jambu, ate. Aha do na ringkot di ho inang molo didok mengikut Tuhan? Baen hamu. Ndang hea halak on mangadopi ujian. Amang na di jolo on, aha ma na rumingkot di roham mangihuthon Debata? Ia. Tujuan do i. Alai na mauringkot di bagasan ngolum mangihuthon Tuhan i. Setia, setia, setia. Hari ini boleh kita mengikut Tuhan dengan setia, tapi saya tidak jamin besok. Hari Minggu sering disebut orang, songon na jonok ahu ba tu Tuhan i. Molo adong dope jolma na so mangkilalahon jonok dirina ari Minggu tu Tuhan i, ingot ma, sibalessem do ho di ngolum. Molo adong dope naposo bulung na so mangkilalahon ari Minggu jonok ibana tu Tuhan i, ingot, so tung dihapus pamarenta i ari Minggu i, gabe ari merah. Yang penting dalam hidup, ketika kita sebut spiritual, dalam mengikut Tuhan butuh pengertian, dalam mengikut Tuhan butuh kesetiaan. Itulah yang diinginkan Tuhan dalam kehidupan Petrus. Di dia ma, taida ma di turpuk on, dung hehe Jesus, ditopot do pola 10 hali ibana pataridahon diri andorang so manaek tu banua ginjang. Sada na pinatuduhon ni Jesus dirina dison di topi ni tao. Di na mulak si Petrus dohot angka donganna gabe parjala, ala patar dirajubi nasida, ndang adong be masa depanna laho mangihuthon Jesus, mulak ma muse nasida gabe sijala dengke. Ibarat ni sahalak na mambuka usaha, dibuka ibana usaha disan, ala gagal i muse, gabe ro muse dimulai tu usaha-usaha na parjolo on. Ro ma Jesus tusi, bukan tanpa alasan pertanyaan Jesus. Molo taida di turpuk on, dung sidung nasida mangan, ro ma sungkun-sungkun ni Jesus pola tolu hali. Dia ma i huulangi hami, ale Simon anak ni si Jonas, humolong do roham di ahu sian angka on? Diulakhon muse, ale Simon anak ni si Jonas, humolong do roham di ahu? Jala na parpudi, didok na patoluhon, ale Simon anak ni si Jonas, holong do roham di ahu? Marsak ma si Petrus hatiha i. Ini secara psikologi, ketika kita hubungkan dengan pengenalan orang, ada keraguan bagi Yesus tentang komitmen Petrus. Alani molo pola tolu hali disungkun donganmu ho, ingot ma secara psikologi, na ragu do donganmi tu ho. Molo pola tolu hali amanta manungkun inanta, ai boha do on, ai boha do on, ai boha do on, ingot ma, na ragu do amanta i tu ho inang. Ise ison ama na jotjot tolu hali manungkun inantana? Ndang adong parsahalian. Alai ise ma na jotjot ina ison manungkun amantana pola tolu hali? Sude do halak on songon i. Secara psikologi ketika diulangi, diulangi, diulangi pertanyaan, itu menunjukkan keraguan. Dia so unang pola tolu hali inang ho disungkun amanta, tor tinggil baen aslina i pake, unang pake na so asli. Asa unang tolu hali disungkun inanta hamu amang, aslina i pake. Sekali langsung cas. Di turpuk on tolu hali disungkun Jesus, itu menjadi satu pergumulan bagi Petrus, karena Petrus gagal mengaktualisasikan apa yang telah dikatakan pada mula-mulanya ketika dia mengikut Yesus. Aha kegagalan di ibana? Molo tajaha di jolo ni turpuk on, songon i nang di evangelium na asing, tampil di muka terus Petrus, dan bahkan kata-katanya disebutkan, Jangankan di penjara, mati pun saya, Tuhan, mau. Ia do masa songon i. Molo diingot hamu 2004 masa ni lalo. Pas 26 Desember. Di daerah Sidikalang sangat-sangat menakutkan. Songon dia do rasna? Mungkin adong do dison par Sidikalang, ala kebetulan disi do hami marhobas hatiha i 2004. Laos di sadari do tardidi anakku siangkangan. Tiang listrik i tarida do goyang i. Heran na marjoget tiang listrik, baen hamu ma tiang listrik. Hatiha i di bagasan ketakutan jolma. Jala diprediksi ingkon ro dope i ma suasana lalo getaran-getaran na songon i. Marjamita ma sahalak sintua di huria na di Sidikalang. Unang mabiar hamu. Ndang adong sihabiaran. Tuhan i do na gabe donganta. Holan didok ibana songon i, mangkutur ma nion. Langgatan on. Tarida ma gerak, nanggo itutup ibana jamitana i, turun ibana lari tu luar. So tung adong hamu songon i, ate. Di hata balga hian, di pambahenan ndang adong. Di hata balga hian, di pangulaon ndang adong. Molo halak Batak idok ma i aha? Tudosanna, bosur di pinggol, alai butuha male. Molo adong donganmu songon i, pasiding hamu. Sai gumodang hatana sian angka pambahenanna. Sahali nai hudokkon, halak Batak mandokkon i, bosur di pinggol, alai male di butuha. Gagal Petrus dalam hal-hal penderitaan yang dihadapi Yesus. Ketika dia dipilih, dia mengatakan, "Jangankan di penjara, mati pun." Alai didokkon Jesus ma, "O Petrus, ingot ma, tolu hali ndang martanguak dope manuk, nunga tolu hali parsoadaonmu." Di turpuk on na naeng dohononnami adong tolu. I ma carita i. Sada hal na boi berengonta di turpuk on, kita akui Petrus gagal. Kita akui Petrus benar-benar tidak sepadan dengan apa yang dibicarakan. Atau kita sebutkan dengan istilah yang paling populer, Petrus itu tidak memiliki integritas. Orang-orang yang memiliki integritas, sesuai kata dengan perbuatan, sesuai dengan kata dengan perlakuan, sesuai kata dengan apa yang diwujudkan di tengah-tengah kehidupannya pribadi. Pasti banyak kegagalan-kegagalan. Tapi satu hal yang boleh kami anjurkan di tempat ini, di ibadah kita ini, tak ada orang yang tidak pernah mengalami kegagalan. Tak ada orang yang tidak pernah mengalami, yaitu ketertundaan. Jika kita lihat kehidupan Einstein, saya baca pernah 999 kali dia gagal, di tahap 1000 dia berhasil. Aha do na naeng dohononku, amang inang? Penilaionta taringot tu kegagalan on, gabe i do sikapta. Mungkin anak-anakmu gagal, tetapi kau lecehkan. Mungkin suamimu gagal, tetapi kau lecehkan. Mungkin anak-anakmu gagal, tetapi kau lecehkan. Mungkin istrimu gagal, kau lecehkan. Orang yang gagal jangan pernah kita lecehkan. Dia do na naeng dohononnami disi, amang inang? Bukan hanya Petrus yang gagal untuk mengikut Tuhan. Bukan hanya Pendeta Sinambela yang gagal mengikut Tuhan. Bukan hanya jemaat-jemaat yang gagal mengikut Tuhan. Setiap orang-orang yang memiliki tantangan mungkin boleh jatuh ke dalam kegagalan. Apalagi tidak memiliki kompetensi. Ndang adong na so hea gagal jolma on, amang inang. Kegagalan itu harus benar-benar dimotivasi. Sintua yang gagal di sini mengaplikasikan, yaitu pelayanan yang benar-benar punya kompetensi. Terus didorong, terus didorong. Anak-anak kita mungkin belum bekerja, dia terus gagal, dorong terus, dorong, dorong, dorong. Sehingga anak-anakmu melejit seperti panah di waktu yang akan datang. Hea do di YouTube. Taringot tu kegagalan on menggelitik di bagasan rohangku. Didokkon sada ama ma tu anakkonna. Ala torus setiap manjalo rapot, adong nilai merah, 5, 4, 5, 4. Didok amanta on ma, "Nak, semester ini harus rajin kau belajar. Benar-benar pakai waktu itu dengan baik." Didok iba ma na menggelitik na hudokkon i. "Nak, kalau masih ada gagal semester ini, jangan panggil saya bapak." Ujian-ujian mandapot rapot ma. Nga hundul amanta i di jolo ni jabu an. Son do tahe jabu, i do jabu. Son do. Oi, son. Molo hutudu ndang pandita da, anggo angka pandita burju-burju do ate. Holan dibereng ibana anakna i. Gimana? Ada merah. Alai ngo anakna on unang sebut ibana, unang, jangan sebut saya bapak, inna. Tolu gagal lae, inna ibana. Tolu gagal lae. Di YouTube ada itu, menggelitik do ulala. Inilah pemahaman yang harus kita bangun. Motivasi, motivasi. Bukan penghukuman. Molo tabaithon, takaithon tentang mengikut Tuhan, yakin do au sude jolma na gagal do hita. Tapi satu kelebihan Petrus dalam firman ini, diboto do Tuhan holong ni rohangku. Atik pe sasintongna molo tabereng, taanalisa, di aslina, bahasa Junanina, dipake do sasintongna soal keterbatasan di bagasan turpuk on. Diboto Ho do Tuhan holong ni rohangku, holong ni roha i sian hajolmaon, ndang sian Tuhan i na mandokkon agape. Alai taida ma amang inang perkembanganna dung disadarhon Tuhan i ibana. Aha ma didokkon? Diboto Ho do Tuhan holong ni rohangku tu Ho. Terbukti inang, kehidupan Petrus setelah disadarkan di sini terus berkembang, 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 berkembang. Bahkan dia setia sampai mati. Ndang naeng dohononku amang gabe ahutonmu magara di ho di na mangihuthon Tuhan i. Ndang naeng dohononku amang korbanhononmu ma dirim di na mangihuthon Tuhan i, ingkon laho ho marbarita na uli, atik pe disi adong hagaoron, ndang songon i na naeng hudok. Di mana pun kau berada, di mana pun pekerjaanmu, di mana pun semua bisnis usahamu, tunjukkan kau sebagai orang yang setia kepada Tuhan. Orang yang setia kepada Tuhan bukan soal panjang lama. Orang yang setia kepada Tuhan boleh kita pahami. Di sini pun kau benar-benar hidupmu setia kepada Tuhan. Di bisnismu pun kau benar-benar setia kepada Tuhan. Di mana pun pekerjaanmu, di tengah-tengah rumah tangga, di mana pun kita berada, tunjukkanlah hidupmu sebagai orang yang setia kepada Tuhan. Tung adong hamu amang inang na mamingkiri, ai toe ma so ibereng jolma on. Toe ma so iboto jolma on. Apalagi tu keluarga amanta. Ala laho tu luar, ai toe ma ndang dibereng inanta on. Toe ma ndang dibereng keluarga on. Toe ma ndang dibereng simatua on. Ingot, kesetiaan kepada Tuhan bukan penentu orang melihat atau tidak. Molo holan jolma do ukuranmu paboa na setia ho dohot Tuhan i, ingot ma, si Suada do na binaenmi. Tapi pahami, orang yang setia kepada Tuhan, banyak tantangannya, dia kuat. Orang yang setia kepada Tuhan, tidak ada pun melihat orang, dia benar-benar menunjukkan kredibilitasnya sebagai orang percaya. I ma na parjolo. Na paduahon, ada satu hal yang perlu kita wujudkan dalam hidup ini yang disebut pemulihan. Dia do di turpuk on, sungkun-sungkun ni Jesus i, molo hupahami sian sudut psikologi, itu adalah pemulihan. Molo hudok hami nangkin sian sudut psikologi ragu, alai di balik ni i adong do sasintongna na niigil ni Jesus, supaya benar-benar dia memahami dirinya. Ingot ma amang inang, dalam pemulihan ketika kita tidak mengenal diri kita, ndang mungkin pulih ho, ndang mungkin pulih kita ketika kita tidak mengenal diri kita. Hamu angka naposo, ini yang benar-benar kami tekankan dalam kehidupan kita untuk masa depan. Semua orang-orang sukses, kesuksesannya bukan hanya di intelektual. Semua orang-orang berhasil, kesuksesannya bukan hanya sebatas dia memiliki kompetensi yang besar. Tapi di balik itu ada satu hal yang sungguh harus kita bangun. Mereka adalah orang-orang yang mengenal dirinya. Mereka adalah orang-orang na mananda ngoluna, na mananda keluargana, na mananda dirina, na mananda hagogoonna, na mananda kemampuanna, na mananda sudena na adong di ibana. Anakkonnami dison na di ginjang on, keberadaan orang tuamu bukan itu yang menentukan keberhasilanmu. Keberadaan ibu bapak kita bukan itu yang menentukan kesuksesan kita kelak. Tapi ketika kamu mengenal dirimu, ketika kamu mengenal kemampuanmu, ketika kamu mengenal keterbatasanmu, ingat, ini khotbah Pendeta Suwandi Sinambela. Kamu akan berhasil diberkati Tuhan. Orang-orang yang mengenal dirinya, dia mampu menunjukkan kerendahan hati. Orang-orang yang mengenal dirinya, dia mampu sabar. Orang-orang yang mengenal dirinya, dia mampu mewujudkan hidup yang diinginkan siapa pun dalam hidupnya. Na paduahon, angka anakkonnami dison, molo gagal pe natuatuam, tidak sejago, sepintar, sehebat orang tua orang lain, jangan pernah kau menyangkal itu orang tuamu. Na godangan nuaeng angka naposo on, maila marnatuatuahon natuatuana. Kalau seperti itu orang tua kita, syukuri. Dalam doa-doamu, dalam doa-doa orang tuamu, kamu menjadi orang yang benar-benar tanpa kau sadari mewujudkan kesuksesan, kesuksesan demi tahap, demi tahap, tahap yang berikut. Di hamu angka natoras, i ma nian taajarhon tu angka anakkonta on. Molo gagal nasida, molo ndang adong dope kesuksesan, ingot ma. Arahon ma angka anakkonta i asa ditanda dirina. Asa ditanda kemampuanna, molo dung do ditanda ibana godang kelemahanna, dia akan bangkit, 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 bangkit. Tidak jarang orang dari keterpurukan, makanya ada acara televisi, dari zero ke hero. Hea ditonton hamu i? Holan film Korea i do ditonton ni halak on. Korban-korban film Korea ma tong angka inanta on nuaeng kan. Hape aha sude, akting do i. Akting. Pe adong jadwal, main film on, main film on, main film on. Hancur Indonesia ala ni film Korea. Artina aha, amang inang, naeng dohonon nami, kegagalan itu membutuhkan pemulihan dan itu yang dipikirkan Tuhan. Molo disungkun Jesus pe pola tolu hali, yakin do hamu ndang diboto Jesus roha ni si Petrus? Saya mengatakan, Yesus tahu bagaimana hati Petrus. Songon anak ni Debata ibana mamboto songon dia do sasintongna sikap, songon dia do roha ni ibana. Alai na naeng dohonon ni panurat Evangelium Johannes, pertanyaan demi pertanyaan itu menunjukkan pemulihan bagi kehidupan Petrus. Pemulihan itu harus benar-benar dalam firman ini kita pahami. Dia mengakui Kristus dan benar-benar dalam pengakuannya, bukan hanya sebatas pengakuan, tapi dia diutus Tuhan untuk memberitakan firman berita keselamatan. Dan yang ketiga, tingkatan yang ketiga, dia benar-benar harus memahami bahwa mengikut Tuhan bukan gampang, tapi mengikut Tuhan harus banyak cost, pengorbanan-pengorbanan yang harus kita berikan. Di bagasan partingkianta nuaeng, molo hudokhon hami pemulihan na paduahon, kita menganggap diri gagal di dalam hal ini, dalam hal ini. Dan ketika kita fokuskan dengan kegagalan kepada diri kita, yaitu mengikut Tuhan, hendaklah hidup kita benar-benar pemulihan itu terjadi ketika kita sudah mengenal diri kita, mengenal kemampuan kita, mengenal keterbatasan kita. Orang-orang yang sudah mengenal dirinya, orang-orang yang sudah mengenal kemampuannya, langkah demi langkah dia akan bangkit, langkah demi langkah dia akan maju. Seperti itulah yang diinginkan Tuhan. Tetapi yang paling fokus, mengikut Tuhan harus ada pengorbanan. Mengikut Tuhan harus benar-benar memberi pengorbanan diri. Ahu husurat hami manang na piga dison dalam menumbuhkan spiritualitas, ringkot do i. Orang yang mengikut Tuhan tanpa menumbuhkan spiritualitas, ingot ma, on ma na nidokna, eme na masa di gaga ursa, i na masa i diuda. Mengikut Tuhan tanpa menumbuhkan spiritualitas, ingot ma, ndang boi ho mangihuthon Tuhan i. Biasa-biasa do ho annon. Molo dung jumpang ari songon on, songon on ma ho. Molo dung jumpang ari songon on, songon on ma ho. Hudok ma tu hamu buktina, boasa sai rame jolma di Natal marminggu dohot di angka na asing. Itu bukan karena pertumbuhan spiritualitas agak sedikit. Las di dia huria, di huta-huta, di kota, di metropolitan, ingot hamu ma. Boasa ingkon mambangun tenda, ison nangkin adong do tenda. Memang na tamba do jolma. Itu karena tidak didorong spiritualitas. Alani hudokhon hami, adong husurat hami, bagaimana menumbuhkan spiritualitas. Unang torus gagal hita mangihuthon Tuhan i, na parjolo, banyak berdoa. Molo holan mangan do ho martangiang, ingot ma, ndang tingkos dope i. Molo holan marsahit do ho martangiang, ingot ma, ndang tingkos dope i. Molo holan ari-ari di sada partingkian do ho martangiang, ingot ma, ndang botul dope i. Menumbuhkan spiritualitas, berdoa, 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 berdoa. Ndang pola hudokhon martangiang mangan, daong. Berdoa, berdoa. Na paduahon, membaca Alkitab. Nga mura nuaeng amang inang, o, isan do HP-ku. Di HP i nga boi berengonmu i. Asa unang pola loja ho, ala adong do renungan tiap ari di YouTube HKBP Distrik 10 Medan Aceh, alai unang lupa hamu subscribe. Di situ ada renungan, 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 buka terus. Dulu kita mengatakan, ndang mungkin buat-buanon Alkitab, disi pe nga adong inang, holan dipinsiti ho pe disi. Sekali lagi, YouTube Distrik Medan 10. Na patoluhon, ada penyangkalan diri. Aha ma penyangkalan diri na jotjot didok jolma nuaeng, i ma aha? Puasa. Puasa itu di jamita YouTube adong do i. Ndang holan na masuk on, justru na haluar do. I ma penyangkalan diri. Boha do ho menyangkal hagiot-hagiot ni dagingmon? Boha do amang inang ho menyangkal simalolong on? Ai na sai mura on mamereng angka na habir. Boha do on merawat on? Kita sulit melihat orang bersalah. Pintor gabe hata-hata do on. Bereng ma on, bereng ma on. Alani do naeng laku bulli-bullian di medsos i. Na parpudi, menghabiskan waktu bersama dengan Tuhan. Pikiranmu, hatimu, kata-katamu, tanganmu, kakimu, semua bersama dengan Tuhan. Na parpudi sahali, unang paganjanghu ate. Na patoluhon di turpuk on. Asa boi patar taida mengikut Tuhan harus memiliki komitmen. Molo di parpadananta kan adong do i suami istri. Hamu sintua na jolo, naha ma parpadananmu tu inanta? Na jolo ma jo sintua, naha ma? Na so mangoli dope hamu? Tanda so mangoli dope hamu. Aha ma komitmen hidupmu disi, na mangoli ho, na tarpasu-pasu i? Hah? Sapala mate? Boha? Marsihaholongan, na mangihut? Ah, gogo do ho amang, ndang pola sirang. Nah. Iya. Ndang jadi sirang, ia so sinirang ni hamatean. Itu komitmen spiritualitas beda dengan ugamo-ugamo na asing. Ndang boi songon pemahaman ni na asing. Ai hurang tabo do iba tuson ninna, ndang i. Ai hurang malo do on ninna, ndang i. Ndang jadi sirang ho ia so sinirang ni hamatean. Komitmen kita sebagai pengikut Tuhan, ingat amang inang, diberkati atau tidak diberkati kau, diberi berkat yang berlimpah atau tidak, semua anak-anakmu berhasil atau tidak, satu hal yang boleh kita pahami, komitmen yang disebutkan dalam firman ini, setia, setia, setia. Hataridaanna setia amang, tidak mengenal waktu atau kata stop. Jala na rumingkot ra dison, ingot ma amang inang, kesetiaan kita harus terus berlanjut, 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 berlanjut. Boi do ala ni sudena na uli na di portibi on lupa ho naung jinou ni Kristus, ho gabe parbarita na uli. Ala ni haulion ni portibi on dohot hadengganon ni sude angka pasupasu i di ho, boi do lupa ho naung jinou na sinuru ni Tuhan i ho laho marmahani angka na hurang denggan i. Parmahan do hita amang inang di tongatonga ni rumah tangganta. Parmahan do hita amang inang di tongatonga ni lingkunganta. Parmahan do hamu angka amang parbapaan i di tongatonga ni karejomu. So tung adong be halak Kristen na so patuduhon jati dirina songon halak Kristen. Kuasa itu adalah pelayanan, kuasa itu bukan penindakan. Molo sude halak Kristen mambaen songon i, pimpinan, tempat, atau jabatan itu menjadi pelayanan, ingat, di situlah kesetiaanmu sebagai pengikut Tuhan. Alai molo arogan do ho, ingot ma, marlea do Tuhan i disi. Angka ise ison parbapaan na adong angka anggotana, na adong angka mungkin di bawah jabatannya, ingat, jabatan itu adalah pelayanan, amanah kata orang di sini. Songon i do nang hepeng, orang yang setia godang pe hepengmu so tung disombonghon ho. Orang yang setia godang pe hartam so tung disombonghon ho. Orang yang setia berlimpah harta, banyak jabatan yang dimiliki. Ingat, kesetiaan itu menunjukkan bahwa sikap kita harus selalu rendah hati. Amin. Martangiang ma hita.